Zai mone dirai, Borma sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Azkir Arkanor Bangladeshi ma boinainor murubbi hozorot ol, ulamaye keram ókkol, noujuwan bái bondú ókkol, hás gorí talibe elom ókkol, beca beci 2024 mazé asé morode mujahidin ókkol. Kiyá hoilé, onotarare mujahidin kiyólla dhaha zar, Bormar fous kiyólla dhaha kiyólla no zar hoilé, onotara Arkanor zobinor ziyán niki Allah Gofurur Rohimor hukum loiyóre, iman, foroz, sunnotore adai goríbolla soódde ham híyanor mazé. Toh onotara beca beci mehénnot gorór, mehénnotor duara mehénnot foida óde, bena mehénnot sára mehénnot foida no. Allah onotarare beca beci mor torfóttu lakó kuçó salam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuhu. Héçe ze niki hotá hoór, hosarattún hosara óiye de héndilla óile, ete najayez walator fua. Kiyólla hoilé, ziyán niki hamic kom hádisor mazé de hoódde ki, etolla onotarare hotá wazar de kiyólla hoilé, ete ziyán niki hotá hoóra, hoóde hosarattún óiye de etolla hosara de. Héndilla óile, ziín niki hosarattún toré biyaiyé, toi híin ki tor bafe botol bóriyoré raikkíl néki, honímikká nabazé hon. Iíntu najayez hotá iín ki cúru goijjós. Ete hoitó sádde keén hoilé, ete óilde ki fatkuwar beng. Kiyólla hoilé fatkuwar beng tó hom az hom borosát óile foóir furailé zam mari óre kulóle dóri fare. Ekkán thaimor óre. Mogor ehóno zomanar manúic salak zetóne giyé goi, fatkuwar mazé insán foré de tálla buli óre, fatkuwar uottún esína borabor dhebal de félai. Kiyólla hoilé, faní yó faní tuli fare fán, insán luksán ó no fán. Hétolla buli óre, Ruáingga ziín niki asé, asóli Ruáingga ziín niki asé, híine tuáñráre fatkuwar bengor mazé bañdí aijjé, hón gorí aicthó bañdí aijjé diya. Tui hoódde ki añárar fisóttu aicthó bada asé, ekzonor fisé 1000 1000 en hoiyódde ri. Hotá no buzós? Ziín niki tor fisóttu asé, híine toré Allah mane doit fare, noóile nobi mane doit fare. Hotá no buzós falla? Mogor híin ói jahel. Étara yó mani keén hoilé, toré tor hotá ziíne niki fúnibo. Kiyólla hoilé tuáñráre lidar zetará niki mani, etará be zane de hó, dhairek cirik gorédde. Kiyólla hoilé toré iín hoó zadde, kiyólla hoilé uggúa insáne zodi to honó zonor ummid goré, Allar ummid sára. Allar ummid sára zodi honó uggúa insánor ummid goré, honó uggúa insánoré mani te dibo hón goré boi táke, dhairek cirik gorédde. Tui héen thaijjós ni? Tuáñra aicthó zon asó de, cóoror fuain ól, tuáñra ziín niki aicthó zon asó. Tui baade aró asé aicthó zon. Tui hoódde no ni? Tor fisé aró 8000 asé hoódde, tui 8000 híinoré Allar hañsé cirik gorábolla buli bañdí raikkós diya. Híanor motolob ki hoór né? Tuáñra aicthó zone mani sai, zuiyor mukór mazé aiyóre boói táikko. Uitará neil no fare fán. Toi baade tuáñra etaráre hoóde ki ICC re sóida goró. Híanor motolob óilde ki Allaré no maniyóre ICC re ki mano? Nauzubillah mani Allah mano. Óine? Toi baade World Organization or hoóde hotá tará hoóde yían fúno. World Platform mazé hoóde hotá yían hoóde yían fúno. Yíanor motolob óilde keén hoilé Allah hoóde hotá yíanottún, rastattún duré zai. Dekkón né Afganistánor mesal? Afganistánor mesal no dekós? Duniyar super power óilde ki, tui añár théngor tólor zuta. Manilé man, no manilé aró 20 bosór lorai goijjúm. Yían óilde ki imani hotá. Kiyólla hoilé kafer hoóde íbaye aiththa thaimor bútore no mani. Hotá no buzós falla? Ze niki zenakur asé, héte zena motto goillé tattú mani etattú mani aim no dóijjo. Ete zena motto goillé tattú ki no? Mussót fura no. Te zetókkun niki fua feçor mazé di no fare, hétokkún foijjonto mani te zena gorát táki zaibo goi. Yá yó tuáñra ziín niki asó, añctho zon iín asó diya, e tuáñra mani sirif zena goródde no. Toi tuáñrattúno mani feçor mazé fua diya foredde. Toi baade tuáñrattún arzu moribó de. Keén hoó faron né? ziín niki asé de imandar manúic ókkol asé, iínoré zodi bemar toró loi faillé, toi tuáñra mani duniyar mazé ziín niki cóitani musút ókkol goríbolla saádde, Zionist koum ókkol, tuáñra étarar plan loi solódde. Étalla na tuáñra hoór super power gorí dibo zeén hoór. Tuáñra Allar zatoré super power nohoór. Kiyólla tuáñra Allar zatoré super power hoibá né? Kiyólla hoilé tui ehón hoódde no ni? Añára tuáñra mana goijjí, tuáñra hoódde manúic háitto. Manúic haçedde no, manúic haça zadde. Kiyólla hoilé Nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor thaimor mazé yó Islam boinné, mogor sambaraiya Islam. Kotole am ói giyé de hoi faron né? Háli de tui de elóm de no foros. Tui elóm no foros, tor fúañti jahil ókkole boi táke tará elóm no fore. Étolla hás gorí Arkanor prodasi maa boin ókkol, insane elóm fore. Endilla elóm yar agottún sábe keram ókkolor zomanar mazé yó beca beci elómdar ókkol accíl, mogor tará jahil accíl. Endilla Abu Jahil ó accíl, endilla Nomrud ó accíl. Kiyólla hoilé uggúa insán doulotdar, malotdar, bena idea sára, bena zana sára boni no fare. Hé zamanar mazé yó accíl endilla zanoinna ókkol, mogor lekin Allar naforman accíl. Mogor taráre Allaye naforman endilla gorí raikkíl de, alada gorí basí raikkíl. Mogor ehónor zomanar ziín niki ummot ókkol asé, iínolla hár uggúa ummotolla nobiye dua gorí giyé, ziín niki kafer asé, iín Islamor mazé aibólla, ziín niki Islamor mazé asé, iíne Islam motafek duniyattún zaibólla. Héndilla óile ehónor feruwan fanir uore báicca fán. Na dhufer, na uçer. Hétolla tuáñra yó keén hoilé, tuáñra edúkkun zubanottún oin ókkol niyolodde héçe tuáñra uore laánot kiyólla nuaiyér hoilé, kissú Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame fura ummotolla dua gorí de héntun, kissú basibar rasta asé héntun tuáñra basodde. Noóile héntule tuáñrare Allaye miçi siri gola felaito. Buijjó né? Kiyólla hoilé éçe biye añctho den beggún jahela. E tará maar muúntun suwari gas lagaiyo ókkol. Biçir muúntun eça faní félaiyo ókkol e tará beggún. Allah, ono tará hoisé de keén hoilé, éçe ziín niki añctho den jahel ókkol asé, e jahel iín añctho den iíne héçe bútore kissú kissú mani e mudduwa uggúa ne, uggúa manúic héçe dahá za, besara uwá mani añctho zonor zalor mazé foriyoré mani besara uwáye cirik gorá cúru gorédde. Kiyólla hoilé, eçé mesal aiyé de keén hoilé duniyar mazé hár uggúa nobi, hár uggúa rosul, e duniyar mazé Allah Gofur Rohim de feçáiye, sirif bana Allar torof hoiyé, nizor torof kessú no hoó. Kiyólla hoilé sob kessú Allar torofottún ódde, muiyó Allar torofottún ódde, yiánore biccác gorom de, ín hoiré nobiye hár uggúa ummotor hoiyóre diyóre giyé. Mogor ehón eçé añctho zon jahil asé, iíne hoódde, óde UN kaunsilor ttu hoódde mani faisala goródde sugó no dekón né. Duniyaye hoódde kanun bañdé tuáñra sugó no dekón né. Ói jahélor fua jahel. Yar agottún duniya fara boni accíl. Keénde? Duniya fara óile keén hoi faron né? Ek górottún ek górot giyé hénguli fusár luwa no foré. Hámic kom maincé welcome, aiyó, boiyó, hoó, loó, hénguitó. Ek farar manúic ek fara, ek decór manúic ek decót zani. Ki Allah hoó sóna? Héka cóitani tagot innín zal no bogara diya, ziín niki ehón border bañdiyóre, zeén niki tor maye do tor bafe atikka horam moni zaile, duwa horat diya guri buli, geço maze thala mari ere de, héndilla guri mari no ere de. Hoóñtte ar hotá hobar né? Yar agor sábe keram ókkolor zobanar hotá. Yar ebbere 200 bosór agor hotá de sóna. Ehón de niki, وقالت اليهود ليست النصارى على شيء، وقالت النصارى ليست اليهود على شيء. Zeddin Yuhud edde Nasara dottón, rastar mazé zeddin aiyóre dottón, tará ín tará dottón, feruwanot dile dawa dottón goródde hísafe. Tará báfiyoré ki gorí diyé hoilé, maincóre hoóde zal buwá gorí diyé ri. Ennán tor fara, e farattún e farat ailé hoóde ijazot luwa foribó. Híanor motolob óilde ki, añára cóitane ziyán hoiyí híanor mazé táa foribó. Toi cóitan híinoré báñgibolla bóliyoré Musa gúa aná forer, aijjó Musa no aiyé, Musa hoódde íba honnúa hoi faron né? Imam Mehdi. Cóitanor fua cóitan, jahélor fua jahél, hotá cúnde zagare fún. Hétolla Imam Mehdi aibár dormiyanor mazé mazé endilla hotókkun fitna goríbo de, yahá tok de ki nizor fuainde nizor baforé théngor cendha loiyóre uríbo. Bafe hoibó de ki e thaimor mazé, e olad ibáre mui óibar somot de héen gorí rahámotor sáte faillílum kalla Allar waste, mari kén no folom. Hotókkunor mazé hoibó de hone tor bafe, zettó niki tor bafor théngor rot no solibó, étokkunor mazé hoibó de. E biçir muúntun ek gonda ek gonda suári gonoiya ete demak nái de suke dekón na Arkanor maa bóinainor. Mui Arkanor maa bóinaindor homodde, baf báindor no, baf báindor jahil ói zargói. Maa bóinaindor homodde. Kiyólla hoilé onotarattu ziín niki ané wala wola ókkol aibó, iínoré mani sebok ókkol cíkaiyóre diyó. Sirif bana mottob fodde modorasar mazé diyé, moloi sáb ókkol ehón jahil ói giyé goi. Kiyólla hoilé moloi sáb ókkoloré zodi uggúa kura diyé hoilé, Kuran Córif no ailé de Kuran Córif de félaibo fuaindóre. Ósé zodi duwá tinúa forotha loiyóre zodi dhail loiyóre diyé hoilé, alif lam no zane de fua óibo, fori no zane tará alif lam de féla. Hé tor jahil moloi sáb ókkol híin hotá no homor. Sirif bana Arkanor fora maa bóinaindor hotá homodde. Kiyólla hoilé wolat zonom to bafe de mogor, lekin olatore tuáñra góror mazé furfusar goródde híin añára maa ókkolor de añára bóinainde goródde. Hotá no buzó, onotará mani fuaindóre hámica nosiyot goijjó, ziín niki age guzori giyé de híin. Age ziín niki guzori giyé híin óile ehón zodi añára nobi korim sallallahu alaihi wasallamor thaimot guzori giyé de wakiya híinoré zodi añára zodi bar bar zodi emtehán no gorí hoilé, toi añára nobir honókkan sunnotore adai gorí de híyan bútore no táibo. Héndilla óile añára ziín niki walidar ókkol, poddadar ókkole gorí giyé de ham yíanoré goijjé de yíanoré cúkuriya gora foribó, ziyán niki tará guná goijjíl híanoré Allattú maf saá foribó. Toi baade añárálla yó añárar fuainde héndilla gorí gorí zaibo de. Toi mogor lekin saiyó, mui aijjó biya cádi no goró, mottú fuainde de nai, mui aijjó eto gura fua, onotará homodde hotá. Hotá ekbar híyan to hoi de fela foribó. Añáttu fua ibá bura dóilla ki hoór hoibá. Étolla e zibá niki ehón eto hoiyé, hosarattú no edin hosara hoiyé de. Te ete zodi, nauzubillah, osé de ete añárar foddadar thaimot aiyé tuile, ete añárar foddadar agottún, añárar foddadaré biya aiyé de gún, dada agottún gún aine, hétararé ete hosara hoitó ya, kiyólla hoó na? 1940 or mazé, 1938 or mazé, 1936 or mazé yó keén? Duriya Patama Kabbasai, Duriya Kabbasai or mazé do mani, Duriya Kabbasai cúru ódde thaimor mazé, cúru añára Arkanor zominor mazé ói giyé goi. Hé thaimor mazé yó kissú kissú maincé mani British or híkka accíl, kissú kissú manúic Japan or híkka accíl, ar motte kissú manúic hoódde ki añára hánna gani hálla, jahiliyotor mazé hálla furai zam boi. Toi baade imanor torof zai héen hoiyóre, ikká yó no, ikká yó no, fúañr mazé accíl, fúañr mazé accíl de tará dec lobolla saigil. Hotá no buzó? Zetará niki fúañr mazé accíl de tará dec lobolla saigil. Hétararé honikka ki gorí no fare, dafai no fare. Kiyólla hoilé, hétara dini dhakottún mani ki hoiyóre, mani dini dhak loiyóre fight goríbolla boi táikke de. Aijja hono Japan loiyóre fight gorí faribó de no. Hétarattún akol solim accíl de, e zine niki foriyar góror mazé de, mani foriyar gór lut goittó aiyé, te lut gorí zaibo, mor gór tái zaibo goi. Hotá no buzó hola? Toi yá yó añárar Arkanor zominor mazé ze Japane niki lut goittó accíl, ze Britice niki lut goittó accíl, e lut gorí tará loi giyé goi, mogor lekin insán tái giyé goi. Ze insán iye tákile hín añárar foddadar dada ókkol zine niki Britice or híkka no hoó, Japan or híkka no hoó. Hotá no buzós? Yá yó Arkanor zominor mazé ó munafekor fua, toi hotá fún, zine niki Mog bagir híkka hoddún soler, héndilla Bormar bagir híkka hoddún soler. Toi Bormar bagir híkka de Mog bagir híkka no hoódde hín, e hín Arkanor zominolla defa goródde ri. Toi ehóno Mogor ga Mog zaibo goi, Bormar ga Borma zaibo goi. Hotá no buzós falla? Kiyólla hoilé, etara lut goittó aiccé de Arkanor zominor mazé. Ziyán niki Arkanor zomin asé, yíanor mazé sirif bana Islam basé de, yíanor mazé Rohingya koum hoóde basé de. Yá yó zine niki fiça, mara, dóra dóri hái, óre baade basi óre tái zaibo goi. E hín na Mog loi bonibo, na Borma loi bonibo. Háñlar fua háñla, tui yar agottú no fúnos, eé? Biçir muúntun, ó biçir muúntun. Cíañçuwa mazé boiyóre kissá goróiya tui no fúnos né? E jahilor fua ete hoói no fare, añárar foddadar dadaye, onotará no fúno falla. Añára Mog fonnai yó no foijjum, Bormis loiyóre boni yó no táikkum. Héngorí táikke de kiyólla farar né? Háñlar futollare te hotá hoói no fare de. Hé hotá híanolla hoiyé de, añárar foddadar dadaye, Mogor loi yó no matiyum, Bormar loi yó no matiyum, Borma fonnai yó no foijjum, Mog fonnai yó no foijjum, kiyólla hoiyé de farar né? Arkanor zobin sirif añárar zobin en hoiyé de. E jahel, tor baf uggwá boinne, uitar baf raga boinne, etar baf tabbe boinne, etar baf one Mog loiyóre gom ór, Dum loiyóre gom ór, Borma loiyóre gom ór, Ruáingga loiyóre gom ói no fare. Hétolla tuáñrar dóilla koum bicí zettón bari, kensar zettón bari zettón zargói. Allah Gofurur Rahim hoódde ki, ziín niki bonda ókkol Allattún maiggíl, ya Allah, edúkkun hén tabbe óiye, tabbe gorí ekkán aró hótom gorí félai, hoi mokkor, Allah ye tuáñrare hótom gorí félai de, hotá no buzós falla. Am zettón, am uçé gasór mazé asé de, biyaggúlla keén hoilé keñsa, uggúa be fana asé de. Toi moza zettón sára zettón foredde hísafe, ehón fana uwá uggúa fara forer hoilé mokkor, gútaiyóre fari no faror, hotá no buzós falla. Tui zodi uggúa zodi fana am asódde íba, tui uggúa fana am asódde aró gútaiyóre fara foittó. Yíanor motolob óilde keén hoilé tui uggúa tón tabbe asós, toi ehón fana am uggúa no, hoggúa óiye, ehón gútai gútaiyóre faitti faitti thaim báñgi zaibou goi. Héndilla óile híbare ehón zara furibó, zarar mazé héçe, e kessú din Allah bonda, Allah wala bonda ókkol accíl, híin ekkán tokolif fadde. Allah wala bonda ókkole dhak maille, ar duggunottú rahám ai zagói, tokolif óiye de fala héndilla buzé.